Hatene ba ofisiais ne'ebé servisu iha fronteira katak, ita-boot foin lalais vizita ka servisu iha fatin hakiak fahi, karik ita-boot nia sapatu ka roupa dala ruma kontaminadu ona. Hamoos no dezinfeta transporte no ekipamentu, rai ketak-ketak molok no hafoin vizita fahi luhan. Labele lori fila sasán ruma husi luhan, hanesan plástiku, kaixa mamuk, no karón mamuk hahán fahi nian, ne'ebé kontaktu ona ho animál. Importante tebes atu separa fahi sira wainhira transporta. Atu fahi ne'ebé saudavel labele hetan moras tanba hetan vírus husi fahi ne'ebé infetadu. Relata fahi ruma ne'ebé moras hodi liga ba liña apoiu ASF nian, iha númeru telefone 78367115.